Herkese merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere arkadaşlar Eracool'un P500C kasasını anlatacağım. Bu akvaryum bir kasa ve bence kesinlikle parasını hak eden bir kasa. Öncelikle nereden aldım? Teknobiyotik.com'dan aldım. Hepsi burada vesaire vesaireden değil. Sizler de teknobiyotik.com'dan alabilirsiniz ve işbirliği kesinlikle yok. Oradan aldım ve gayet sağlam bir şekilde geldi. Hepsi buradan falan alırsanız N11'de eğer indirim sezonu değilse orada komisyonlarla biraz daha pahalılaşabiliyor. Bu yüzden teknobiyotik.com'dan rahatlıkla alabilirsiniz. En azından bana sağlam geldiğini şimdiden söyleyeyim ve ben bunu açtım. Sadece bir daha kutulayalım ki sizde nasıl açıldığını görün. Şimdi bir kasayı açarken birçok kişi zorlanıyor. Birçok kanal da zorlanıyor. Aslında çok basit arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bak. Şimdi şuradaki kulakçığı görüyorsunuz mu? Bunu kesinlikle dışarı çıkartmanız gerek. Onu da şöyle kasayı açarsın. Buradan elini sokarsın. Şu şekil bu iki taraf için de aynısını yapmanız lazım. Sonra bunları bu şekil her iki tarafı da yaptıktan sonra arkadaşlar kıvırın direkt. Sonra ters çevirin. Otomatik olarak şu şekil düşürmeyin. Bir dünya şey düştü ama önemli değil. Hop. Gördün mü? Bu şekil çıkacak. Gayet aslında kolay. Bir de şöyle 24 pinli anakart kablosu aldım uzatmak için. Bence kasada güzel gözükecekti. 300 liraya aldım. Bunu da aynı şekilde Teknobiyotik'ten aldım. Bence gayet güzel olacaktır. Kutuyu açtık. İçinden sadece şöyle bir kullanma kılavuzu çıkıyor arkadaşlar. Çok faydalı bilgiler yazmıyor. Ama belki yine de ihtiyacınız olabilir. Evet, kasayı ilk önümüze aldığımız gibi benim dikkatimi çeken bazı şeyler var arkadaşlar. Öncelikle akvaryum yapısına sahip olduğunu zaten kendiniz görebiliyorsunuz. Ama şurada bir ovallik var. Görüyorsunuz. Nezle XT'lerde bazen böyle üçgen oluyor burası. Yani köşe kenarlı oluyor. Ama artık bu ovalliğe birçok marka yavaş yavaş dönmeye başladı ve bence daha güzel duruyor. Tabi bu kişiseldir. Bir de gördüğünüz gibi yekpare cam değil. Yani burada bir tane cam var. Burada da bir tane cam var. Bunları ne yapıyorsunuz? Ayrı ayrı çıkartabiliyorsunuz diye biliyorum. Şunu daha denemedim ama şunu çıkartabiliyorsunuz. Bunları ayrı ayrı kullanabiliyorsunuz. Bazılarında hepsi bir bütün çıkıyordu. Bence o kötü. Nedenini söyleyeyim. Çünkü tek bir camı alıp kontrol etmek her zaman zor oluyor. Bu yüzden ayrı ayrı olması bence gayet iyi olmuş. 3 tane intake, yani 3 tanesi içeri hava üfleyen ve bir tane de dışarı üfleyen fanımız mevcut. Şimdi buradaki fanlar intake dedik ama ters yapraklı. Yani burada çirkin bir görüntü elde etmiyorsunuz. Gayet güzel bir görüntü elde ediyorsunuz ve aynalı yapıya sahip olduğunu söyleyeyim. Bu fan kısmına değineceğim. O yüzden bu kısımda fazla durmak istemiyorum. Şimdilik devam ediyorum. Şimdi diğer yan yüzeyi çevirdiğimiz zaman arkadaşlar burada 3 fanın giriş kısmını petekli bir yapı olduğunu görebilirsiniz. Ve burada da power supply, yani PCU'nun hava alması için olan delikli bölmeyi görebilirsiniz. Hemen arka tarafını çeviriyorum sizlere. Arka tarafı çevir baktığımız zaman arkadaşlar power supply koyduğunuz yer, 120 mm'lik fan, anakartı koyduğunuz yer ve ekran kartı yeri. Burada şöyle bir baktığınız zaman ekran kartınızın dikey olarak montaj edemeyeceğinizi göreceksiniz. Bu yüzden bu kasayı alacak olan arkadaşlar ekran kartının dikey olarak kullanamayacaklarını bilsinler. Tozluk olarak arkadaşlar üst tarafta kocaman bir tozluğumuz var ve bunlar mıknatıslı. Şöyle size göstereyim. Şöyle mıknatıslı bir şekilde tozluğumuz mevcut. Bunları rahat bir şekilde yıkayabilirsiniz ama bu mıknatıslar zamanla artık ne oluyor? Çok fazla tozlandıkça özelliğini yitiriyor ve bunları yeniden almanız gerekebiliyor. Ama ben şöyle söyleyeyim, 5 sene ve da 6 sene sonra bunlar yavaş yavaş kendini salmaya başlıyor ki bu üst taraftakinde değil, alt taraftakinde öyle bir sorun oluyor. Üst taraftakindeki zaten üst tarafta olduğu için herhangi bir sıkıntı teşkil etmiyor ama alt taraftaki tozlandıkça yavaş yavaş kendini bırakabiliyor. Aklınızda olsun, yıkaması kolay ama özel hazne olsaydı çok çok daha güzel olurdu. Tabii fiyatına göre değerlendirmek gerekiyor. Bir de kasanın üzerindeki tuşlardan bahsetmek istiyorum. Açma kapama tuşu, reset tuşu, USB 2.0 port, USB 3.0 port, 2 tane AUX girişi, şöyle ses, mikrofon ve ses girişleri var 3.5 mm'lik jack olarak ve LED tuşu bulunuyor. Bu LED tuşu arkadaşlar şöyle içeri doğru batmalı bir şekilde, ben çok beğenmedim. Şunun gibi reset gibi tuşu yapsalar da çok daha rahat, güzel olurdu ama böyle içeri doğru parmağınızı batırmak zorunda kalıyorsunuz. Tuşlar bu kadardı. Gayet yeterli olduğunu söyleyebilirim. Şimdi arkadaşlar ben bu kasayı alırken ilk aklıma gelen şey, acaba masamda ne kadar yer kaplayacak? Çünkü akvaryum bir kasa alıyorsunuz, masanıza koyacaksınız ve ebatlarını bilmek istiyorsunuz. Bu yüzden ben size yardımcı olacağım bu konuda. Şimdi şöyle enlemesine tutuyorum. Ne kadar? 28,5 santim
genişliğe sahip. Şöyle uzunlamasına bakalım. Burada da 46 santim yazıyor arkadaşlar. Yüksekliğine bakalım. Bu da 40 santim. Yükseklik 40, uzunlamasına 46, genişlemesine ise 28,5. 28 miydi? Bir daha bakalım hemen. Evet, 28,5 santim olduğunu söyleyebilirim. Artık ona göre masanızda bir yer ayırabilirsiniz. Malzeme kalitesinden bahsetmem gerekirse arkadaşlar, SPCC dediğimiz yumuşak çelikten üretilmiş. Çelik olduğu için kesinlikle güzel bir şey. Özellikle fiyatına baktığımız zaman bu tarz kasaları metal dışında görmek gayet iyi. Arka plakayı söktüğüm zaman kesinlikle sağlam, böyle yalpalama vesaire yapmıyor. Gerçekten güzel olmuş. Fiyatını hak eden bir ürün olduğunu baştan size söyleyeyim malzeme kalitesi açısından. Benim gördüğüm sadece bir eksik var. O da tam şu kısım arkadaşlar. Burada yükselti farkı var tam şu kısımlarda. Yani biraz böyle bir oynama yapılması gerekiyordu. Çok önemli mi? Kesinlikle değil ama gördüysem size söylemek istedim. Bir de bu kasa neleri destekliyor sizlere göstermek istiyorum. Arkadaşlar bu kasa anakart olarak ATX anakartları destekliyor ya da alt modellerinde kullanabiliyorsunuz. Ama eATX biraz daha geniş olan anakartları bu kasada kullanamıyorsunuz. Peki ekran kartı olarak nasıl bir ebatlara sahip? Arkadaşlar şuradan şurası 40 santim. İçten içerisi ise 45 santim. Yani ister 45 santimlik isterseniz 40 santimlik anakartları burada rahatlıkla ekran kartlarını rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. 40 santim dediğim 400 mm, 45 santim dediğim ise 450 mm'ye tekabül ediyor. Ona göre alacağınız ekran kartına bakar, kasaya uyuyor mu uymuyor mu ona kendiniz karar verin. Sıvı soğutma kullanıyoruz biliyorsunuz. Kule tipi oluyor. Genelde cama dayanıyor. Bunun için de 162 milimetre yani 16 santimlik bir pay bırakmanız gerekiyor. Tabi bu 162 sondaki iki rakamını bence silin. Genelde işte ucunda bir dekorasyon oluyor vesaire oluyor, sığmayabilir. 160 milimetrelik yani 16 santimlik bir hava soğutma kule tipi bu kasada kullanabiliyorsunuz. Fan olarak da alt tarafa 120 milimetre 3 tane fan koyabiliyorsunuz. Üst tarafı ise arkadaşlar yine 120 milimetre 3 tane fan koyabiliyorsunuz. İsterseniz 140 milimetre 2 tane de fan koyabilirsiniz. Aynı zamanda buraya 360 milimetre sıvı soğutmayı da rahatlıkla koyabiliyorsunuz. Artık biliyorsunuz 420 milimetrelik sıvı soğutucular var. Maalesef bu kasa 420 milimetrelik sıvı soğutucuyu da desteklemiyor. Bunu da burada hemen size söylemiş olayım. Şimdi yan tarafa geldiğimiz zaman 3 tane 120 milimetrelik fan kullanabiliyorsunuz. Aynı şekilde 2 tane de 140 milimetrelik fan buraya isterseniz takabilirsiniz. Sıvı soğutucu desteği olarak da bu yan taraf 280 milimetreye kadar sıvı soğutucu destekliyor. Yani bu kısmı 360 milimetrelik sıvı soğutucu takamıyorsunuz. Arka taraf zaten 120 milimetre olduğunu baştan size söylemiştim. Burada unutmamanız gereken en temel kural arkadaşlar, 420 milimetre sıvı soğutucu kullanamadığınız, yani 360 da alsanız 280 milimetre de alsanız ister alta, yana, üste bir türlü bunu kullanabilirsiniz ama 420 milimetre aldığınız zaman maalesef bu kasayı artık kullanamayacak durumda olacaksınız. Aklınızda olsun, ya sıvı soğutucunuz yanar ya da kasanız yanar. O yüzden bunu kesinlikle unutmayın. Arkadaşlar kablolama olarak kesinlikle herhangi bir yer yok. Şurada 3 tane şöyle yukarıdaki gibi çentikler var. Onun haricinde özel bir yer konulmamış kesinlikle. Ne buraya ne şuraya hiçbir şekilde kablolarınızı koyabileceğiniz bir yer yok. Ya da bağlayabileceğiniz yer yok diyelim. Ve şurada bir tane hap var. Onu size gösteriyor olacağım. Buradaki hapı arkadaşlar buradan da göstereyim. Burası PCU yani power supply koyduğumuz yerin alt tarafında kalıyor. Yani başka yer yok muydu dedirtti kesinlikle. Yani burası çok saçma olmuş. Buraya koy, bunun altına koy, buraya artı bir yer yap ya da şu üst tarafa koy. Yani illa başka yer olabilirdi. Ki buna 3 tane daha fan gelecek. Yani 6 tane daha kablo gelecek. Buradan power supply'in kabloları çıkacak gibi bir dünya olay var ki şu hub'ın şurada olmaması gerekiyor. Ki ben şu üst tarafı delip ya da bunu kaldırıp başka bir yere koyabilirim. Şu anlık kesin değil. O yüzden bir şey söylemeyeceğim. Ama bu şekilde de bir kablolama yapmaya çalışacağım ve size göstermeye çalışacağım. Bunu da size göstermek istedim. Peki fanları nasıl? Biraz ondan bahsedeyim arkadaşlar. Hemen şöyle gösteriyorum. Ben bunu Çin'den aldım arkadaşlar. Zaten görüyorsunuz 3 tane burada. Bir tane de dışında var. Ve bu da benim kendi aldığım Çin'den. Bunlar 1600 RPM'e kadar çıkıyorlar. Ve bunu isterseniz anakartınızdan RPM derecelerini falan ayarlayabiliyorsunuz. RGB'li bir fan ve şurada görüyorsunuz buradaki titreşimleri engellemek için buralara köpük kullanılmış ve bu her iki taraf için de geçerli. Dediğim gibi bunlar ters fan yani ters yapraklı. Ters yapraklı olunca kullandığım zaman bu şekil kullanacağım. Size gösteriyorum. Bu şekil kullandığım zaman ise burada görüntü bu şekil olacak. Arka taraftaki görüntüyü
kullanmayacağız. Ki aynı şekilde burada da bu arka taraftaki görüntüyü kullanmadığımız için de çirkin bir görüntü olmayacak. Bu da gayet güzel bir şey. Yan tarafını da şöyle göstereyim. Yan tarafta aynalı bir yapıya sahip olduğunu görebilirsiniz. Şimdi size kasayı montajlayıp bir de o şekil göstereyim. Bakalım beğenecek misiniz? Arkadaşlar fanlarla alakalı bir sorunu size söylemek istiyorum. Basit anlatacağım. Şimdi fanlarımız ARGB, yani anakarta bağladığımız zaman anakart programından biz istediğimiz gibi bunları kontrol ediyor olabilmemiz lazım. Şimdi bu kasanın bir de hub'ı var değil mi? Ben size zaten hub'ını göstermiştim. Hub'a bağlıyorsunuz. Hub'tan da anakarta bağlayıp bütün hepsini ARGB gibi kullanmamız lazım. Mantıken olması gereken gibi. Ama bunları ARGB'yi bağlıyoruz hub'a. Hiçbir sıkıntı yok. 3 pin. Ama hub'tan anakarta gelen kablo ARGB değil, RGB. Ya o kadar şaşırdım ki. Bunu da nasıl yaptım? Dedim ki ya şunları bir kontrol edeyim bakayım olacak mı? Baktım olmuyor. Bir baktım kablonun ucuna 4 pinli. Yani 12 volt. Bu arada biraz detaya girmiş olayım. Yani normalde 5 volt olması, 3 pinli olması gerekirken yerde 4 pinli 12 volt olarak hub'tan anakarta gelen kablo konulmuş. Yani sadece onu 3 pinliye koyacaksın. Yani RGB kablo koyacaksın. O kadar. Onu atlamışlar. Bunu da size söylemiş olayım. Garip bir eksiklik. Yani mühendisler bunları acaba hiç kontrol etmiyorlar mı? Şöyle bir içine sistem yükleyip bakmıyorlar mı diye bir kendi kendime söylenmedim değil. Bunu da bilgisini vermiş olayım sizlere. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar kasayı tamamladım. Müsaadenizle şunları şöyle bir çıkartayım. Sizler de güzel bir şekilde görün. Hop, şunu da şöyle çıkarttık. Sonra bunu atalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kasa bu şekil gözüküyor. Bence gayet güzel. Şuradan da aynalı yapıyı görebilirsiniz. Gerçekten çok hoş, çok temiz bir kasa. Şimdi bunun fiyatı yaklaşık olarak şunu söyleyeyim, 4000 lira civarında, güncel olarak söylüyorum. Yani 4000 liraya ATX kasa alabileceğinizin sınırında diyebilirim. Yani diğer markalardan da görebilirsiniz ama Aerocool tarzında, yani Aerocool kendini ispatlamış bir marka. Onun gibi bir kasa bulabilir misiniz bilmiyorum. Bu arada malzeme kalitesi vesaire vesaire olarak çok iyi. Şimdi bazı eksiklikler var. Hemen hızlı bir şekilde onlardan size bahsetmek istiyorum. Birincisi, ilk aklıma gelen şu ön panel arkadaşlar çıkmıyor. Çıkıyor, vidalı bir şekilde çıkıyor. Yani bu yan kasayı böyle hani çekip çıkarttığınız gibi rahat bir şekilde çıkartamıyorsunuz. Bunu size baştan söylemek istedim. Şurası da çıksaydı, rahat rahat içini işlemiş olsaydık çok çok daha güzel olurdu. İkinci eksiğimiz, kasanın üzerindeki tuşlarda arkadaşlar Type-C girişi yok. Yani olsaydı bence yine iyi olabilirdi. Sonuçta 4000 TL gibi bir para veriyorsunuz bu kasaya. Kablolama kısmını göstereceğim sizlere. Gerçekten çok kötü. Şimdi mid tower bir kasa olduğu için gördüğünüz gibi boyu çok küçük. Ama mid tower olması bunun kablolamanın kötü olması anlamına gelmez. Cidden bayağı bir sıkıntı çektiğimi baştan sizlere söylemiş olayım. Yani kablolama kısmı kötü, baştan söyleyeyim. Ekran kartı portları kısmında şu arka tarafta görüyorsunuz. Orası vidalı değil, kaynaklı yapılmış. Yani söküp bir daha yerine bir şey takamıyorsunuz. Orası böyle boşluk gibi gözüküyor. Bu da kötü bir şey. Bir de dikey ekran kartı desteklemiyor. 4000 TL verdiğiniz bir kasada. Bunlar aslında küçük, kolay şeyler diyebiliyorum ben. Ama yani bunda da yapılmamış. Diğer bir eksisini söyleyeyim. Bakın arkadaşlar, bu kasada ekran kartı destekleyicisi yok. Yani ekran kartını böyle destekleyen, yamulmasın vesaire vesaire diye bir aparat konulabilirdi arkasına. Bunda yok. Ama şurada 120 mm 3 tane ekran fan koyma yerimiz var. Eğer onları koyarsak ekran kartı destekleyicisini bu sefer koyamıyoruz. Oraya küçük bir parça bulmanız gerekiyor. Bunu da söyleyeyim. Bu da bence bir eksi. Onun haricinde kasanın herhangi bir görünümünde vesaire vesaire ben bir eksik görmedim. Tam aksine mükemmel gözüktüğünü de söyleyebilirim. Yani verdiğim paraya değdi mi? Şöyle bir baktığım zaman, diğer muadillerine baktığım zaman, fan kalitesine baktığım zaman, ki fanlar aşırı derecede sessiz. Şurada Cooler Master'dan en azından sessiz çalışıyorlar. Bu açıdan baktığım zaman kesinlikle hakkını veriyor diyebilirim. Bu arada şu Cooler Master'ın RGB'lerini ben açmadım. Sade şöyle bir RGB olsun diye istedim. Alt taraftaki 120 mm reverse fan da almıştım. Onları takmadım. Çünkü çok RGB olacaktı. Bu yüzden çok fazla RGB sevmediğim için böyle güzel bir şey oluşturdum sizlere, görünüm. Ama bakalım performans olarak nasıl olacak onu bilmiyorum ama şu anlık güzel gözüküyor. Kasamın içi serin. Herhangi bir sıkıntı yok. Eğer bir sıkıntı olursa şu altlara 3 tane 120 mm fan koyduktan sonra tamamıyla sorun çözülecektir. Çünkü bu tarz akvaryum kasalarda bu gibi sorunlar, sıcaklık sorunları oluyor. Bunu birçoğunuz zaten biliyordur. Yani önden mesh
olanlara göre akvaryum kasalar biraz daha sıcak çalışır. Ama onun da çözümü şu alt tarafa 3 tane 120 mm fan koyduktan sonra ekran kartınız gayet güzel serin bir şekilde çalışacaktır. Yani bu bir eksi sayılmıyor. Bunun anatomisi böyle. Yapabilecek bir şey yok. Evet, kasayı şahsen ben beğendim. Sizlerin fikirlerinizi, bu kasa alınabilirdi, şu kasa alınabilirdi ya da ben olsaydım şu kasayı tercih ederdim ya da abi bana şu kasayı da inceler misiniz ya da kardeş şu kasaya da bir bak göz at bakalım nasılmış diye söylerseniz çok memnun olurum. Ben de elimden geldiğince size diğer kasaları gösterebilirim ve eğer bu kasayı satabilirsem ki yakın zamanda satmaya çalışacağım. Eğer satabilirsem başka bir kasa alacağım kendime. Onu da sizlere incelemek istiyorum. Buradaki amacım kesinlikle beğenmediğimden dolayı değil. Yanlış anlaşılmasın. Kesinlikle çok güzel. Zaten kendi gözlerinizle görüyorsunuz. Hatta fan kalitesi beklediğimden daha iyi. Yani bu kısımda gerçekten şok oldum. Ama ne diyeyim, benim konseptim gereği birkaç ürün anlatayım ki hem izlenmem artsın hem abonelerim artsın. Bu yüzden yeni bir tane kasa almak istiyorum. Eğer satabilirsem, altını çiziyorum. Satamazsam tabii ki de bu devam edecek bu şekilde. Umarım video sizler için faydalı olmuştur. Umarım sizlere fikir verebilmişimdir. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere dostlar.